kaheksanda minuti oma väravadel ikka veel natuke kripeldab, aga avavile on antud ja saame mänguga mängijatele palliga. Oodatakse, et see enderdusse tuleb ja päris... Ai, kus siin vaatatakse pall ja saavad armeenlased tulla jälle ja tuleb ka Tashanil päris ja löök ja kui räägiti Transi kiirest avaväravast, siis tuleb hoopis Pjuniku kiire avavärav ja kas tõesti ongi kõik. On päris paslik küsida. Niimoodi pannakse täpp piil ära. Viie küsi seal palli ümber ollakse. Kaks saadetakse ära. Üks jookseb üle, lahti mäng, tsenderdus ja oi, kuidas mängitakse. Oi, kuidas mängitakse Trans nüüd niimoodi sõlme. Transi mehed olid veel lõuna uinakul, kui tuli see tsenderdus ja pall juba võrgus. Ja no siin lähevad sõnumid ka tribüünidele. Ja no see on praegu küll Armeenia klass oma parimas mahlas. No mängiti 9-1, et 9 tükki taga ja Koskor üksinda ees. Jälle tullakse päris kaunilt. Ja nüüd tuli Trans natukene endale ka küpsetamas. Sama palju tagasi. Pjunik juba tulemas ja tuleb ka löök, aga Kreismer püüab. Liigub jalalt jalale väga kenasti. Grigorian kaugel löök! Ja tõuget ja motivatsiooni juurde, et jalgpalliga tõsiselt tegeleda. Davidjani tsenderdus ja ui, kui kenalt jälle tulevad Pjuniku mehed ja pole midagi öelda. Juricic teist mängu järjest on täpne, ei ole tal palju vaja üht täpset söötu ja ongi pall võrgus. Tabloo löödis ära, ma vaatame selle standard olukor ära. Tsenderdus taha posti, Markovic pääseb ka peaga löögile. Tõste Juricicile, too jätkab vasakusse äärde. Ja penalti Pjunikule. Ei ole Transi mehed ja poolehoidjad rahul sellega. Ei lähe. Oleks muidugi põnev Eestis värav lüüa, aga Kreismer võtab penalti ära. Ai. Vähemalt midagi ilusat siia õhtusse. Vardanjan oli see, kes kellele usaldab. Saab jälle Trans tulla. Šuravljov ja proovib agiirit. Ai ole. Maandub värava katusel. Siin on eurosarja mäng ka. Võitakse päris hea sõõduga Karabajoile. Oma korda vasakusse äärde ja löö ka. Grigorian. Pall ikka Pjuniku käes löök. Ja sellega ongi tänane mäng lõppenud. Pjunik 3, Trans 0, Pjunik 5, Trans 0 ja Pjunik läheb konverentsi liiga teise eelringi edasi.